Vawisun tarik ni 10 June, kum 2024 hi kei khawm Senvon hang inzin remchang le tiin hi vawisun Tlanmuol tieng kan va fe a hi. Ei hmangai lungzur tam tak lo ṭhe ta, hi taka an lo zalna hmun a ni a. Mihriem tak ngaituo hi khawsawtna ding khawm tam tak a um. Kei khawm hi lai hmunin ka pi, ka pu hai dam, chun ka pa le ka sanghai an lo zalna hmun a na hi lai hi hmun hi. Mihriem tak khawsawt chu um ve tak a nih. Nisienlakhawm khawvel hi hnuoi ram hi chu inkhuolzinna ram, ei cham sawngna ring ding ram a ni naw a. Nikin nia chu ei rengin ei lan tuok khawm nawk tawl ding a na. Chu tieng chu beiseina leiin hi lai hmun hin khawvela ei la um tawl a nih. Hi khawsawt a um khawp el, vawisun tu lem lo ṭul tawl a. Hla siemtun hnuoi ngai loin an leng ram thienghlima a ti a. Leiin chun hi lai hmuna hin an taksa pila siema um chu pila kir phuma umin pila kir nawkin hi lai hmuna hin an thlanhai chu la um a. Hi mihriem na taka chu hnuoi ram tieng ei thlir chun khawsawtna ding khawm a tam a. Hi Senvon Tlanmuol khawsawt um tak a nih. Hi hi kei khawm zuk ti inla kan hmangai em em. Mihriem na tak chu hun lo tak ti inla kum 1995 khan hi kan insingna pa tak ka pa mi lo boral san a. Hi ka pa thlan lung ngei chu a ni a. Ka pa hi a thi hin kum 42 mi chau a ni a. Date ni 12, thla 12, 95 khan hi hnuoiin kan lo ṭhe an ta. Mihriem na tak khawsawt a um khawp el, hi thlan lung hi kan la daw thei naw a. Mihriem beiseina ei um thei naw leiin a thlan lung khawm hi hmabak daw dinga kan la beisei zing a ni hi. Kan ngai em em hi kan pa thlan lung a nih. Laltharlien, Laltharlien hnam inbuon a nia. Hi lai khawm ka hming a naupa Lalliensang inbuon ti an ziek a. Hi hi ka hming hi tuhin chu a lo um, a rawng a lo inkhawk lei hin a buoi nuoi an ta. Hi ka pa thlana hin kei ka hming khawm an inchuon ve a. A naupa Lalliensang inbuon ti an inchuon a. Khawsawt a um khawp el mihriem na taka. Hi ka pa thi hin kei khawm kum 16, kum 16 ka hung hmang ve ṭan lai chau a hi khawvela inthaw mi lo maksan a na. Hi. Hi khawm hi ka hnuoi chara mei ka sang, ka sang kum 18 mi niin hi khawvela mi lo maksan ve ta. Ama hi ka hnuoi chara mi ni hi ka sang Gospel hi. Khawsawt, mihriem na tak khawsawt a um khawp el. Hi Senvon fe chun chu an thlan hi en loin ka fe, ka kirsan thei naw a. Hi vawisun hin remchang takin hi Tlanmuol kan va kal a nih. Khawsawt um tak a nih. Mihriem na taka chu. Senvon Tlanmuol. Tulai chu thlan hin la vat fai rak naw lei hin Tlanmuol khawm lo ṭul deu a nih. Thlan tam tak el hi. Mi tam tak hmangai lungzurhai tam tak an lo zalna hmun. Hi lai hmun hi a nih. Hnuoi ram tieng ei thlir chun khawsawtna de, khawsawt lungngai beidongna ding a tam khawp el a ni hi. Tlanmuol, Senvon Tlanmuol. Dole. Next. Hi va hi ka pa thlan muol, ka pa thlan lung a nia hi.